أعوذ بالله السميع العليم، وصلى الله على النبي الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم باتوا, wo-ne banda ga i kani, وهم فزعون, i ga garte. فلما أصبحوا, waato kaŋ mo bo, حملوا وساروا, i jeje, i dira. إلى أن أقبلوا, hala i simba, على موصل, nangu kaŋ se i ga ne Musalu, kwaara kaŋ se i ga ne Musalu. Sohõ i go ga koy to Musalu. فكتبوا لحاكمه, i hantum Musalu wane koytaray koyo se. تلقينا, i ne iri kubay. فإن معنا, a go iri se, رأس خارج, Khaarija boŋo go iri se. فلما وصله الكتاب, tira dobu, أمر, i yaamar, بنشر الأعلام, i ma darappawey say, وضرب الطبول, i ma dondogey kar. I ma darappawey sinji, i ma darappawey dake beene, i ma dondogey kar. فعند ذلك, noodin, قال لهم رجل, alboro ne, منهم, i ra, يا قوم, he borey, والله ليس بخارج. Manti boŋo kaŋ se i ga ne Khaariji fa, manti Khaariji boŋ no, وإنما هي رأس حسين, Husayni boŋo no. فلما سمعوا, waato kaŋ i maa, ذلك, wo-din, غضبوا, Musal borey futu, غضبا, futay, شديدا, kaŋ ga sandi. وخالفوا, i ze. بأنهم, ngey wey, يقاتلونهم, ngey g'i tangam. ويخلصون الرأس, ngey ma boŋo sooli, منهم, ka ta i ga. فبلغهم ذلك, laabaaro wo ka ka to i do, فارتحلوا, i dira, من طريق أخرى, i koy fondo fo ra. ولم يزالوا, i mana fay, سائرين, i ga dira, حتى أقبلوا, hala i simba, على نوبة, kwaara kaŋ se i ga ne Nubatu. وكتبوا, i hantum, إلى صاحب الحلبة, i hantum ka koy Halba koyo ga, i ne a se, تلاقانا, iri kubay. تلقانا, i ne a se iri kubay, فإن معنا رأس خارج, Khaarija boŋo go iri se. فلما وصلوا, waato kaŋ i dobu, الكتاب, tira, فرح, ga dira, Habala boŋkoyno farhã, farhãyaŋ, شديدا, kaŋ ga sandi, وأمر, yaamar, بنشر الأعلام, i ma darappawey sinji. وأخذ قومه, borey di, وخرجوا, i fatta, مقابلتهم, i g'i kubay. من نحو 30 أميالا, kilo 3 ga no i fatta ka koy borey wey kubay. وأنزلوهم, i n'i zumandi, عنده, noodin boŋkoyno do. وأقاموا, i goro, 3 أميال, miili 3 ga no i goro nangu kaŋ i n'i kubay. وأكرمهم, i n'i beerandi, غاية الإكرام, to canfa beerandiyaŋ. ثم ارتحلوا, i dira, إلى قصرين, i koy Kisirina. فلما وصلوها, sohõ i dobu ka ka Kisirina. وبلغ أهلها, laabaaro ka Kisirina borey do. خبرهم, i n'i laabaarandi kaŋ Husayni wiikey nooya, i go ga ba ngey ma koy Saam, i ga ba ngey ma furo i laabo ra. أغلقوا الأبواب, i na koyra portey meyey daabu, في وجوههم, mondumey ra, i mana yadda i ma huru ngey koyra ra. وقالوا, i ne, لا يمرن, war si bisa, في بلدنا, iri laabo ra. فارتحلوا, i dira, إلى نومان, إلى مدينة نومان, i koy Numaana batuma ra, i koy gallo kaŋ se i ga ne Numaana ra, ga naŋ i bare ka ye. فاستقبلوهم, Numaana borey n'i kubay. وذبحوا لهم, Numaana borey wi, الذبائح, wiyaŋ herey. ثم ارتحلوا, i dira, إلى كفرتابة, i koy Kufra Taaba. فأغلقوا, noodin borey mo daabu, في وجوههم, mondumey ra, الأبواب, ngey portey, ngey mo ne i si huru ngey kwaara ra. فقال لهم خويل, borey din mo daabu i ga, فارتحلوا, i dira, إلى سيزر, i koy Sayzara. فتقلدوا أهلها, noodin Sayzara borey deeji, بالأسياف, ngey takubey. وركبوا, i kaaru, القناطر, ngey wane bariyey. فلما وصلوا, waato kaŋ i dobu, إليهم, ka koy i do, قال لهم خويل ne i se, لا تفعلوا ذلك, wa si wo goy, يا أهل سيزر, Sayzar borey. فلم يلتفتوا إليه, ngey bine mana zumbu ka koy Khaarija ga. بل حملوا عليهم, i huru day no Khaarija borey ra, وقاتلوهم, i tangam, حتى قتل منهم, hala i wi i ra, 86 فارسا, boro 86. وقتل منهم, ngey mo wi Sayzara borey ra, خمسة رجال, alboro gu. فعند ذلك, noodin, قالت أم كلثوم ne, ما يقال لهذه المدينة؟ Fo no i ga ne gallo wo se? قالوا, i ne a se, Sayzara no i ga ne a se. قالت, noodin no Ummu Kulsuma ne, عذب الله ماءها, Irkoy m'i haro ka kaanu. وأرخص أسعارها, Irkoy m'i neesijey ka dogon. ورفع أيدي الظالمين عنها, Irkoy ma tooɲante kamba sambu ka kaa i ga. Waato din jama din zuru, zama i di borey go ga wi ngey ra gumo, i dira ka Sayzara naŋ. Sayzara borey wanji da i ma huru nda Husayni boŋo ngey kwaara ra. Kala rawi filla ka ne, lamma ra'a, waato kaŋ Huuli di, min ahli Sayzara, i di Sayzara borey ga, haazil af'aali goyo wo, haazil fi'aali goyo wo, amara kawma, a na borey yaamar, birrahiili, i ma dira ila tariqil ukhra, i ma fondo barmay. Fartahalu, i dira ila Hamata, i ka Hamata. Faghalaka ahluha al abwaaba. No-din borey mo na portey daabu fi ujum, i mondumey ra. Qalat Ummu Kulsuma ne, ma yuqalu li haazal madina? Gallo wo fo ti maayo? Fa qaala, i ne a se, Hamatu no i ga ne gallo se. Fa qalat, a ne, hama Allahu, hamaha Allahu, Irkoy m'i batu, min kulli zalimin, ka hun tooɲante kulu ga. Summa saaru, i dira ila an aqbalu, hala i simba ila Himsi, ka Himsi. Fa katabu, i hantum li hakamiha, ciiti ka se. Talqawna, iri kubay, a ne i se talqana, w'iri kubay. Fa inna ma'ana ra'su Kharij, Kharij boŋo go iri se. Falamma wasalul kitab, waato kaŋ tira koy i do, amara, i yaamar bi nasril a'lami, i ma darappawey sinji, wa kharaja, i fatta, wa laqqahum, i n'i kubay, wa akramahum, i n'i beerandi, ghayatil ikrami, to canfa beerandiyo. Summa irtahalu, i dira ila Hindaqi, ka Hindaqi ta'ami. Faghalaka Hindaqu ta'ami, borey daabu abwaaba portey. Fartahalu, i dira ila Jusiyati, koy Jusiya. Fa qala rawi filla ka ne, haddasani, a ye hadaray se, man hadara, boro kaŋ ye hadara zalika yawmi, han din zaaro, bi Jusiyati, no-din Jusiya. Anna hakimaha, i wane boŋkoyno, jarada alfa farisin, bari alhamdiya, boro 4000. Wa amarahum, a n'i yaamar, an yuqatilahum, i m'i tangam. Wa ya'khuzu, i ma di ru'usun, i boŋo, wal asaari, nda borey kaŋ i n'i di ne, i ma boŋo ta i ga, i ma annabi faamiyo ta i ga. Minhum, i ra, fa hassu bi zalika, i ma te nda borey wey, fartahalu ila tariqin ukhra, i na fondo barmay, ila an wasalu, hala i do bi ila Baalabuka, i ka Baalabuka. Wa katabu, i hantum li hakumiha, Baalabuka borey se, kitaaban, tira, talaqqana, i ga ne w'iri kubay. Falamma wasalu, waato kaŋ i dobu ka ka no-din, Baalabuka, kharaja bittubul, i fatta nda dondoŋey, wa nasara al a'lami, i na darappawey say, wa laqqahum, i n'i kubay. Fa qalat Ummu Kursuma ne, ma yuqalu haazal madinatu, fo no i ga ne gallo wo se? Fa qalu, i ne a se, Baalabuka no i ga ne a se. Qalat, a ne, la azzaba Allahu ma'aha. Irkoy ma si Baalabuka haro ka kaanu. Wala arsa as'araha, Irkoy ma si i neesijey ka dogon. Wala rafa aydi zalimina, Irkoy ma si tooɲante kamba sambu ka hun i ga. Borey du. Summa irtahalu, i dira, waato din i dira akhirun nahaari, zaaro kokoro ra, fa adrakathumul masa, wicar kamba n'i to inda su'matin, étage fo do, rahibun fi tariqi, no-din no ciini n'i to. Fa nazalu, i zumbu indaha al yahudu, alfaga din do. Wa sanadu ru'usa, i na boŋey jeeri alayha, hugo ga. Falamma janna al-layl, sookay ciino bi, sami'a ar-rahibu, kala day rahibo din ma, dawiyun, ɲooti-ɲooti, ka dawiyin nahal, mate kaŋ yu go ga ɲooti-ɲooti cine. Fa alima, a bay, annahu tasbihul malaa'ikati, malaa'ikey wane zikirey no. Farha ra'sahu, a na boŋo sinji, min sawmati, ka ka ga étazo ga, fara'a, kala a di dan, kala a di fitilla, mudalla'atan, kaŋ go ga selle, minas sama'i, za ka koy beena ga, ilal ardi, kala laabo. Kaŋ kileera go ga kileeray beena ra no a go ga hun ka kileeray laabo ga. Yaadin no a go ga di, sanda day lampu, kuuraŋ no go ga kileeray beene ka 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 sunju laabo ga. Fa sami'a, kala a go ga ma Zaynul Abidina yabka. A go ga ma Zaynul Abidina go ga hẽ, Ali Husayni izo. Wa yaqulu, a ga ne, haza zamanu ma tafana ajaibuhu, an qaribu wala ta'ada masaibahu. Falayta shi'ri ila kam za yuharibuna, bi sarfihi ila kam za yuharibuhu. Yasri bina fawqa al-ayasin bila wadanin, wa sa'iqul aysi yami anhu qaribahu. Ka'annana min asara al-qawmi baynahum, kana ma qala al-mukhtaru kazibahu. Kafartumuhu bi rasulillahi wayhakum, ya ummati su'i ma haza mazahabahu. Bayti guwa wo no a ma a go ga selaŋ, wala bayti idduwa wo, a ne, haza zamani, zabana ne, ma tafana ajaibahu, zabana kayfay, i si ban. An kiramin, ka hun boro suubananta ga, wala tahdaw masaibahu, zabana masiibey mo si dajje ka hun boro suubananta ga. Falayta siiri, kacco ay bayray, ila kam Aba Ganza zabana wo ra, yuharibuna i n'iri tangam. Bi sarfihi da beerayaŋ, wa ila kam Aba Ganza wo-ne, yuharibuhu i ga tangam. Aba Ganza gayyaŋ i ga boro yaŋ no tangam. Yasri bina, a ne i dira nda gay fawka ayasin, gay go bunduyaŋ boŋ, bila wadanin gay sinda no, hari kaŋ ra gay ga goro, kaŋ sinda goro do. Wa sa'iqu aysin, a ba kaŋ i go ga yoowey boy, yahmi i go ga batu minhu a ga, garibahu a sunduyaŋo. Kafartumuhu, a ne ka annana sanda iri wey min aswaril kawmi, iri ga hima boroyaŋ kaŋ i n'iri haw baynahum gamey ra. Kaana a te ma qaalahul Muxtaaru, wo kaŋ annabi ne din, borey wey kazabuhu i na taarandi. Kafartumu war cefer bi rasulillahi da Irkoy diya. Wa hakamu war ciiti, ya ummatu suwana, he al'umma me ra, ma hazihi mazhaba, man no war koy dogo go yaadin ga, man war mazhabo, man war ganayaŋo da war si annabi faami senna ra, da war konna annabi din ga faamiyey, man no war go ga koy? Wo-ne no Zaynul Abidin ne nga doono ra. Falamma sami'a rahib, waato kaŋ alfaga ma zalika wo-ne, kharaja min sawmatihi, a fatta nga etazo boŋ. Wa aqbala ala qawmin, a na borey simba. Wa qaala, a ne, man amirukum, man war boŋkoy no? Fa saaru ila Khuli, i kooran ka ka Khuli ga. Fa qaala lahu, a ne a se, anta al amiru, ni no ti boŋkoy no? Fa qaala, a ne, na'am, hazihi rasi. A ne wo no boŋo, a ne boŋo wo, man, may boŋ no? Qaala, a ne rasi khariji, khariji boŋo no. Fa qaala, a ne, ma ismuhu, may no khariji din maayo? Qaala, a ne, Husayni. Qaala, a ne, wa man ummuhu, may ka ti Husayni ɲa? Qaala, a ne, Fatimatu bintu Muhammadin, sallallahu alayhi wa sallam. Falamma sami'a zalika, waato kaŋ Yahudo maa wo, harra maghsiyan alayhi, a kaŋ i kasamandi a ga. Falamma afaqa, waato kaŋ a du baani, qaala, a ne, sadaqatil akhbar, a ne, laabaaro cim. Li annahum, ngey wey kallu, war n'i kaynandi fi haza sahari hando wo ra. Li annahum, ngey wey kaalu laabaaro ka ne, fi haza sahari hando wo ra, yaktulu nabiyyin, ga no i ga annabiyaŋ ma wi. Awsa nabiyyin, kaŋ annabiyaŋ mana wasi. Nabiyyin, awsa nabiyyin. Kulu wo-ne no a ne laabaaro ne, yaadin ga annabiyaŋ ma haama no i ga wi hando wo ra. Summa qaala, a ne, ya amiru, he boŋkoyno, a'tini ra'sa, ay no boŋo, hatta unzura, hala ay ma guna, waruddu, hala kay ma ye ni ga. Fa qaala, a ne, idfa'ul ja'izu, a kay bana, hay kaŋ ga naŋ ma di a, kala nda ni bana. Fa qaala, a ne, wa mal ja'izu, fo ti kay bana, wiiza, boro fooyaŋ ba ngey bu kay albarkante yaŋ no. Sanda boro fooyaŋ ba i bu kay albarkante yaŋ no. Qaala, a ne a se, 10,000 darahim, dirham 10,000. Fa dafa'a lahu, a na no a se, fa amara, a yaamar, fa a'tahu ra'sa lahu, a na boŋo no a se. Falamma nazaruha, waato kaŋ a na Husayni boŋo guna ga din Yahudo, bakat, a hẽ sohõ ka te. Bakat, a hẽ, ala wajhi, a kaŋ Husayni monduma boŋ, yukabbilu, a ga a summu. Wa yaqulu, nga no ga ne, la'anallahu qatilaka, a ga ne, Irkoy ma laali ni wiika. Nga no go ga ne, Irkoy ma laali ni wiika. Wo-din no a go ga ne, qatalallahu, Irkoy ma laali ni wane wiika. Azza alayya, a beeri ay ga, alla akuna, ay ma si te. Wo-ne, a ga beeri ay ga, alla akuna, a ma si koy ka te awwala sahidan, doŋ ay ma te boro jina, astashhada kaŋ te sahiidi, bayna yadayka ni jine. Walakin amma ma bay, iza laqita jaddak. Hala ni kubay da ni kaayo, annasaara no go ga ne yaadin. Faqri'hu minni salam, m'ay sallamyaŋ toonandi a ga. Wa akhbirhu, m'a kabarandi, anni ala qawlin, ay go senni boŋ, kaŋ ga ne, ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulallah. Summa dammaha, a ye ka toobe, bi miskin, a na miski say boŋo ga, wa ɗibun da turaare, Wa radduha, a n'a ye lahum i se. Summa anna Khuli-Khuli arada ban yu'ti qawmahu, nga ma borey no, bima akhazahu, wo kaŋ nga n'a ta, min Rahibi, Rahiba yanca ga, a ban nga ma no borey se, fa wajaduha, i n'a gar hijaratan, tondi. A ye ka ye nga tonditara ga koyne. Manquban alayha, k'i hantum tondo din ga, wa saya'lamu allazina zalamu, borey din ga ho ka bay, ay munqalibu, borey din kaŋ toonye i ga ho ka bay, ayyi munqalibin, bereyaŋ nangu kaŋ la yanqalibuna, i go ga bere, i ga ho ka bay. Faramaha, a na tondo jindaw. Wa qala, a ne, ya qawmi, iktumu, wa hantum, hazal amr, miso wo, li anna arun alayna, a ne, aktumu, wa tugu, hazal amr, miso wa tugu, li annahu, miso wo, arun alayna, manti kaŋ leebu no iri ga. Summa kataba, a hantum, ila Yazid, sohõ ka koy Yazid ga, kitaaban, tira, yaqulu, kaŋ ga ne, fihi, a ra, nuhanni'u, iri a go ga ni farhandi, amirul mu'minin, ni amirul mu'minin, iri go ga ni farhandi. Wa nu'allimahu, a go ga ni bayrandi kaŋ anna ma'ana, a go ga marga nda, ra'su aduwwika, ni ibero boŋo kaŋ ti Husayni. Wa harimahu, Husayni harimo ga iri bande. Wa atfali, Husayni izey go iri se. Wa nahnu qaribun, iri maanu, min Dimsika, Dimsika. Fakhruj lana, ka taray iri se, wa talaqqana, i m'iri kubay. Summa tawal kitaba, a na tira kunkuni, wa arsalahu, a na donto, ma'a rasulan, ka marga nda diyaw, min indihi, kaŋ tun a do. Falam yazal sa'iran, diya mana fay a ga dira, ila an dakhala Dimsika, hala a furo Dimsika, wa sallama al-kitaba, a na tira selle li Yazida, Yazida se. Fa qara'ahu, a na caw, wa fahima, a faham ma'anahu, tira maana se. Fa amara, a yaamar, bi tahjizi asakiri, wango ma soola, fa tahajazu, i soola. Summa amara, a n'i yaamar, an yakhruju, i ma fatta, li mulaqatihim, i m'i kubay. Fa kharaju, i fatta, min babu Jayruna, Jayruna porto here. Wa babal Irmiya, da Irmiya wane porto here. Wa hum 20,000, boro 20,000 no. Wa ma'ahum rayatin, darappoyaŋ go i se. Mansuratin, kaŋ i na darappa say. Wa alsinatuhum, i deeney, i go ga kuuwa, i go ga ne, la ilaha illallah, wa takbiru, i go ga ne, Allahu akbar, mashhuratan, i go ga bangandi, guna jaasanteyaŋ, boro munafikiyaŋ, fasikiyaŋ, kaŋ yaŋ go ga Irkoy Taala zikiri, Irkoy boro henna haama kubayyaŋ se. Amma yaadin da no, i ga boro henno bay, waati kaŋ i di a, i ga zikiri no. Irkoy diya ne mo, fasiki ga addiino wo gaabandi. Wiiza boro henno wo da borey di a, i mana bay i go ga Irkoy zikiri. Boro kaŋ go ga ne la ilaha illallah, ya ga ne Muhammadu Rasulullah. I mana bay i go zikiro ga, walam yazalu, i mana fay hatta laqul qawma. Hala i na borey kubay, wa ataw bihim, i kand'ey ila Dimsika, Dimsika. Qala ar-rawi filla ka ne Sahalu Sayzari ga no ne, kuntu hadiran, ay ga goro, dukhulahum, i hurayaŋo zaaro. Fa nazartu, ay guna ila sabaya, ka koy borey kaŋ i n'i diina ga, fa iza fihim tiflatun saghiratun, zanka kayna go i ra, ala naqatin, a go yo boŋ. Wa hiya taqulu, zanka din no ga ne, wa abata, a ga ne, ya ay baaba. Wa Husayna, a ga ne, ya Husayni, atasa, hu, a ga ne, a jaw. Wa hiya ka annaha, sanda koociya din, qamarul muniru, handu haskante no. Fa nazartu, ay guna, ilayhi, ka koy a ga, fa qultu, ay ne, ya haza, koociizo wo, ama tastahi min Allah, ni si haawu Irkoy? Wa qalat, ni si haawu Irkoy, wa anta tanzuru, ni go ga guna, ila harami Rasulallah, koy Irkoy diya hurumo ga. Kaŋ ay guna ka koy i ga, kala wayboro fo ne, wa qalat, waybora ne, ya haza, boro wo, ni kaŋ go ga iri guna wo, ama tastahi, ni si haawu no min Allah, Irkoy? Wa anta tanzuru ila harimi Rasulullah, hunkuna ni go ga Irkoy diya hurum henna guna. Qultu, ay ne laha se, wallahi ma nazartu lakum nazratan, ay mana war guna ya gunaray, astawjibu biha, kaŋ ga waajibandi ay ga, haza tawbih, koyra wo. Fa qalat, a ne, man anta, ni no may? Qultu, ay ne a se, ana Sahalu Sayzaru, ay no Sahalu Sayzar. Fa qalat, a ne, wa ila ibun turid, man no ni go ga koy? Wa ila ayna turidu, man no ni go ga koy? Qultu, ay ne a se, uridul hajja, ay ga ba ay ma koy hajji no, ila baytillahi, ga koy Irkoy huwo do. Wa ziyaratuhu Rasulallah, ay ga koy Irkoy diya ziyaara. Fa qalat, a ne ay se, iza wasalta ila qabri jaddina, hala Irkoy koy da ni iri kaayi saara do, waqra'u minna salam, ma caw a ga hallasi. Wa akhbir, ma kabarandi, bi khabarina, iri laabaaro. Qultu, ay ne, hayyan wa karamatan. Ay ne hayban wa karamatan. Baakasinay da beeray. Wa hal laka hajatun ghayra haza? Ni gonda bukaata kaŋ na ka wo-ne? Qultu, ay ne, in kana ma aka shay'un, da hari go ay se, min fiddatin, nzurfa, fa minhu, ay ga a no nd'a. Hamilu ra'si, bora kaŋ sambu boŋo, abi, ay wane baaba, ne ay se, Ay ne a se, hala ni gonda bukaata no? Fa qaalat, a ne, in kaana maaka shay'un, hala iri go ni se, min fiddatin, nzarfu, fa a'ti minhu, ni m'a no, haamilu ra'si, bora kaŋ n'ay boŋo sambu se. Wa kaŋ n'ay baaba boŋo sambu se. Wa amaru, a na yaamar, nataqaddam bi ra'si, i ma kande boŋo maana amaamana iri jine. Hatta nastaqilun naasa, hala iri ma du ka borey sagullandi bin nazari nda gunaray ilayha ga koy a ga anna ka hun iri ga. Ne i ma kande boŋo, i m'a jisi iri jine, borey ma du ka Husayni boŋo guna, hala i ma si iri din guna. I ma du ka sagulla ka hun iri annabi faamiyo gunaray ga, kaŋ bongum si boŋey ra, alfaga i n'i ka ka taŋ mate day kaŋ ni ga di boro kaŋ sinda juwal go. Mate kaŋ wayboro kaŋ sinda juwal, a go, yaadin no i n'i te. Wa qaalat Ummu Kulsuma tay qabla an yadkhulu, za a mana huro noodin Dimsika. Qultu, ay ne li Samiri se, billah alayka iza dakhaltum. Qaalat, a ne li Samiri se, lillahi alayka, Irkoy hinne s'ay kar ni ga. Iza dakhaltum bina Dimsika, hala war hurandi iri Dimsika, fadkhulu, war m'iri daŋ bi makaanin nangu, qalilun nazari, kaŋ guna ra ga dogon. Fa fa'ala, i koy goy bi diddi su'aaliha, a ŋwaara wacca. Hala i ga ka ka huro, kulu a ne i se, ga din Zaynabu ne i se, wala Ummu Kulsuma ne i se, hala war koy da iri Dimsika, war ma koy iri daŋ nangu lamba ra, war m'iri jisi. Waato din war ma koy borey kaŋ i ga guna, war i ma soobay k'i guna. Kulu i koy, i mana te yaadin. I naŋ kand'ey no adduɲɲa kulu ma soobay ka annabi faamiyo guna bongum si boŋey ra. Qaala Sahal ne, summa nazartu, ay guna, ila rawsani alayhi. Ay guna ka koy i wane hukumey ga, khamsa niswatan, wayboro gu, wa fihim ajuzun, wayboro ɲa zeena go i ra, mahdubatin, kaŋ zeenu, kaŋ waybora din mahdudu, kaŋ a zeenu dabbatu zahra banda kayna. Falamma wasalatu ras, waato kaŋ boŋo dobu, qabbalaha, a na summu, fadarabaha, i na kar bi hajarin da tondi. Fa nazara, Ummu Kulsuma guna, fa qaalat, a ne, Allahumma ahlikiha. Kaŋ waybora wane Husayni boŋo guna, a na guna, a di a, alfaga kulu a na summu wo-ne banda ga no a na tondi sambu ka Husayni boŋo no kaw. Alfaga fa nazara, Ummu Kulsuma guna, fa qaalat, a ne, Allahumma ahlika, halacandi, wa man ma'a, da boro kaŋ ga marga nd'a. Fa mastadamma du'a'uha, a wane ŋwaara mana kubay, hatta saraqar rawsanu, hala gondi hun beene, a hun ka kaŋ, bi jami'in, i kulu marganta, fa halaqu, i bu. Hala tondi alhaali hun beene, wala saydaana, wala gondi, wala hubu, wala tanda, ga no hun ka kaŋ i boŋ, fa halaqu, i bu. Wa halaqa tahtahum, boro kaŋ go tanda cire bu. Khalqun kasiran, jama boobo. Fa qaalat Zaynabun, Allahu akbar. A na Irkoy beeri, min da'wati ma asra ijabatiha. Ka tun ŋwaara wo kaŋ jaabo waasu-waasu. Summa dakhalu, i huro bi ra'sin da boŋo min baabi Jayruna, Jayruna porto me. Wa dawwaru biha, i windi nd'a ila baabu Firdasi, i koy nd'a Firdasi meyo ga. Fa saqatar ra'sa, boŋo kaŋ. Kaŋ boŋo kaŋ, fatalaqqataha, boŋo nooya a deeji qarnul khadi'i, kalo wane bundey ga. Fa ammara hunaka masjidan ila yawmina. Noodin jingaray, hunkuna borey i na jingaray ciddo din tira koyo, wallafi koyo ne, kala day gay zaaro kaŋ gay ka jingara go no. Haza khatim, wo kubayyaŋ no, azzahama naasu. Sohõ kay waato kaŋ i huro noodin Dimsika, kaŋ i ka porto me, alfaga borey na care kankam. Hatta kharaju, hala i fatta min baabi sa'atin. Nangu kaŋ se i ga ne baabi sa'atin, wan nisa'u, Husayni wayborey. Annabi faamiyo, maksufatil wujuh, mundumey feeri. War ra'su, Husayni boŋo, alar rimakh, a go yaajey boŋ. Borey kulu go ga di Husayni boŋo, borey kulu go ga di Husayni kwaara borey wane mundumey d'i boŋ hamney. I na musuurey ka boŋ hamney ga, i na annabi faamiyo haawandi. A se no ni ga di boro kaŋ yadda nda aqiida ga hin ka annabi di nga faamiyo boŋ. Zama kulayaŋ no si no, beerandiyaŋ no si no, jalla no si no. Boro kulu kaŋ sinda jalla, a si kula, a ga hin ka haray kulu kaaba. Qaala ahlu Saami ne, wallahi ma ra'ayna sabaya. Ay Saamu borey ne, iri mana di boro kaŋ i biinay, ahsana kaŋ bisa ka boori min ha'ula'i ka to borey wey. Summa ataw, i kand'ey hatta waqafu, hala i n'i gaayi bihim day ala babil kasri, etazo meyo ga. Wa kad haddaqa nizaaru ila Zaynil Abidina. Sohõ kay moyey guna ra kulu tabbati ka windi ka koy Zaynil Abidina ga. Wa huwa mumsikun, a go ga haw, birribaati nda karfey. Qaala raawi filla ka ne, summa inna huuli, ba'da an waqafahum, heri banda kaŋ a n'i gaayi, ala babin porto me. Dakhalu ala Yazida, a huro Yazida boŋ. Wa qaala ne, ya mawlaaya, ay wane jine bora, ru'usa was-sabaya, boŋo nda borey kaŋ i diinay waaqifuuna, i kulu go ga kay ala babika ni porto me. Fa qaala ne, adkhuluhum, i daŋ. Li anzuru ilayhim, ay ma guna ka koy i ga. Fa inda zalika, noodin amida huuli, huuli care-care, ila ra'si Husayn, ka koy Husayn boŋo ga. Wa gasalaha, a na ɲumay, wa ɗayyabaha, a na turaare, wa dakhala biha, a na daŋ alayha boŋ, wa yaqulu, a ga ne: Ana saahibu rimahi tawilu lazi usulu alal a'da'i min kulli mas'adi, ta'anatu bihi fi ali bayti Muhammadin, za arda mawlana Yazidu mu'ayyadi. Wo-ne no a ne, ana saahibu rimahi, ay no yaaji koyo, attawila kaŋ yaajo ga ku, allazi kaŋ nga no bihi da usulu ay go ga dobu wala ay ga tarbasu, alal a'da'i i beeriyaŋ boŋ min kulli mas'adi, nangu kulu kaŋ wangaarey na care kubay, ay huuli, ay no ga ye gana. Tana'atu ay goro bihi da yaajo din, min ali bayti Muhammad, Irkoy diya hu borey. Liradda mawlana, ay jine bora yadda se, Yazida kaŋ ti Yazida mu'ayyida kaŋ ga gaabu. Summa wada'a ra'sahu, a na boŋo jisi bayna yadayhi, a jine, wartadda, fa a na zaara daŋ, a faka, fa akaza ru'usa, a na boŋey di, wassabaya nda biinay herey. Maksufatan, i go boro kaŋ yaŋ boŋey feeri. Waaqifuna, i kay bayna yadayhi, Yazida jine. Huwa ala tilka halatin, a go alhaali yaŋ boŋ, baqina, i go ga hẽ. Fa qala lahu Zaynul Abidin, ya Yazida, Yazida, arana ni di jadduna iri kaayi fi hadha alhalati alhaalo wo ra. Law ra'ana jadduna, jaddana doŋ day i jadduna iri kaayey ma di iri fi hadha alhalati alhaalo wo ra. Wo wasalaka nda ni wane dobuyaŋo wo-ne ra. Fama taqulu, fo no ni ga ne? Fa inda zalika, no-din amara, yaamar bi hallil wisaqa, i ma karfay ka, anhu ga din Zaynul Abidin ga. Wa jalasu sabaya, diinay herey goro, summa amara, Yazida yaamar bi ihdari tissin, i ma kande perenti, min fiddatin, anzorfu wane, fa ahdara, i kand'a, fa wada'a, i kanandi fiha ra'sa Husayni, Husayni boŋo, wa wada'a, i na jisi bayna yadayha jine. Falamma ra'at Zaynabu, waati kaŋ Zaynabu di, fa'ala zalika, wo kaŋ Yazida goy, bakat, a hẽ, wa nadat, a ce bi sawtin da sawtu, hazinan kaŋ ga alhem, ya Husayni, ya habibu Rasulallah, ya'izzu alayna, a ne a ga gaabu iri ga zalika wo-ne, ya Aba Abdullah. Wa ya'izzu alayka, a ga gaabu ni mo ga, law ra'aytana, da day ni naŋ di iri, fi hadhihi alhaalo wo ra. Qaala, a ne, fa bakat kullu man kaana fil majlisi, hay boro kulu kaŋ go majlisa din ra no hẽ. Wa Yazidu saqitan, Yazidu go ga dangay. Summa annahu Yazidu madda yadahu, a na kabo selle, wa akhadha al manadila, a na zaara di, manadila, a na zaara di, kaana wada'ahu, kaŋ i na jisi ala ra'si Husayni boŋo boŋ. Falamma rafa'ahu, waato kaŋ a na zaara sambu, sa'ada minha nuurun, annuura fatta ila inaani samaa'i kala beena duuley ga. Fadahasha al haadiruna, borey kaŋ yaŋ go ga goro lakkaley ton. Summa da'a, a ce bi kadibin, sariize, hayzarunatin, duuro kaŋ se i ga ne hayra zuuna. A wane gobiize ga no a ce. A ne i ma ga no gobu. Wa ja'ala hura yanqudu bihi, a go ga gobiizo zuku-zuku. Maana a go ga gorgor, sanaya Husayni, Husayni ɲa haray ra. Wa yaqulu, a ga ne, ya Husayni, yamla'u fil yadayni, yamla'u fi tisa min lujayni, ka annahu haqqun bi azmatayni. Kayfa rabbat dani ya Husayni, qad kanat zayna, summa sirna sayna, wa qad kadayta minka kullu dayna. A ga ne, ya Husayni, he Husayni, yalma'u, a ɲalaw. Fi yadayni, kabe hinka, ni no ni kabe hinka ɲalaw wala? Yalma'u ka ni go ga ɲalaw mo fi tissin ferenti ra, min lujayni kaba ura nda nzorfu, ni boori kaba ura nda nzorfu. Ka annahu haqqun, sanda day cimi no, bi izzi matanayni, da buuyaŋ hinka. Kayfa rabatta, mate no ni di, kayfa ra'ayta, mate no ni di daanu goroyaŋey hima, ya Husayni, he Husayni. Kada kunta zina, ni te boro suubanante, summa sirta sayna, ni kokor boro leebante. Faqad kadaytu, ay bana, minka ni ga kullu daynin garaw kulu. Qaala raawi filla ka ne, fa inda zalika, noodin qaama ilayya Abu Zarri Aslami kay. Wa qaala ne, ya wayhaka kacco ni, ya Yazida, ya Yazida. Taqnutu, ni go ga goro, bi kadabika nda ni sero, sanaya Husayni, Husayni wane hiɲey ra. Wa qad kaana jadduhu, kaayo te yarsufu, a ga summu sanaya akhihi da ɲa fo sina wane hiɲe, da wane hiɲe haaray. Wa yaqulu, a ga ne, nin da Husayni, a ga ne, antuma sayyadu sabaya ahlul janna. A ga ne, war boro hinka, war ka ti aljanna arwasey wane boŋkoyno. Yaadin no a go ga Husayni summu, a go ga Hasan summu. Qatalallahu, a ga ne, Irkoy ma laali katilakuma, war boro hinka tangam ka. Fagadiba Yazida futu, gadaban futay sadidan kaŋ ga sendi. Ga no Yazida a futu. Wa amara bi ikhraji, a yaamar i ma ka taray. Sajiyan da alhim, i ma koy da mo ka daŋ kasu. Wa zaada, a ye ka tonton fi nuqdi sanaya al-Husayni, Husayni wane hiɲey goroyaŋ ra. A go yaadin day, ma te yaadin, wa iza bi ghurabin, kala gaaru-gaaru, ala sara'ifin kasira, a go étage boŋ. Yan'aqu, a go ga miyo zokom. Falamma sami'a Yazidu, waati kaŋ Yazida maa wo-ne, irtadda, a jijiri fara'isuhu, a ce tanjay. Wa taghayyarat ahwaluhu, alhaalo bere. Fa baynama huwa kazalika, a go yaadin, iz dakhala alayhi, kala a huru a boŋ, Jalutul Yahud, boro fo kaŋ i ga a maa gaaru, i ga ne a se Jalutul Yahud. Wa qad kama, a te mo hakimihi, ciiti kaw no. Fa qaala, a ne, ma haza ra'su, fo no boŋo? Qaala, a ne, ra'su khariji, khariji boŋo no. Qaala, a ne, wa ma ismuhu, may ka ti a maayo? Qaala, a ne, Husayni ka ti maayo. Qaala, a ne, lima taqtuluhu, fo se ni n'a wi? Qaala, a ne, arada, ay ga ba, arada, a na ba, an ya'khuzal khalifata, nga ma khalifataray ta. Fa qaala lahu, a ne a se, waylaka ya Yazida, kacco ni Yazida, innama ahaqqu bil khilafati, manti nga no ga hegu nda khalifatara? Ama ta'lam, man bay kaŋ anna bayni, a g'ay game, wa bayna nabiyyi Dawuda, da annabi Dawuda game, 40 jaddin, kaayi 40, wal yahudu, Yahuday, yu'azzimunana, i go g'ay beerandi, wa yatabarrakuna bi, i go g'ay albarka ceeci. Wa antum, war wey, bil amsi, bi da, kana Muhammadun, kaŋ Muhammadu te, fiikum, waraŋ ra, nabiyyan, annabiyaŋ ma, karimun, i suubanante, wal yawma, hunkuna, qataltum awladahu, war n'a izey wi. Wa sababtum harimahu, war na harima diinay. Summa sahiba sayfahu, a na nga takuba hoobu. Wa hamala ala Yazida, a haabu ka ka Yazida ga, liyaqtulahu, hala nga m'a wi. Fa hala baynahum al-hadiruna, borey kaŋ go ga goro hura gamey ra. Fadanal yahudu, Yahudo maan min ra'si, boŋo. Wa qabbala, a n'a summu. Wa qaala, a ne, la'ana Allahu qatilaka, Irkoy ma laali bora kaŋ na ni wi. Wa aqsamahu jaddaka, Irkoy ma naŋ ni kaayi ma yanje, bi izzi alayya. Ya izzu alayya, a ga beeri ay ga doŋ, an akuna, ay ma te awwala shahidin yustashhadu. Ay ma te boro jina kaŋ bu bayna yadayka ni jine. Walakin iza laqita jaddak, da ni kubay da ni kaayi, fa aqri'hu minni salam, ma sallam caw a ga. Wa akhbirhu, ma kabarandi anni ala qawli ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Fa qala lahu Yazid ne, wallahi, lawla anni ahtaju ilayka. Da manti kaŋ ay ga bukaata ka koy ni safaray, li ajali amradi, ay zaŋa sabbay se, la aqtulaka, kala ay ma ni wi, sharra qatlan, wiyaŋ sendo. Qaala ne, wallahi la adwaka, ay si ni safar. Ay si ni safar illa bima yazidu amradaka. Kala day hari kaŋ ga, ala innama ya Yazidu, he Yazidu. Ala ni mo ay kama bima dahir yazidu amradaka kaŋ ga ni doro tonton. Ay wo kay si ni safar. Kala day da hari kaŋ ga ni doro tonton no ay ga daŋ ni se. Fa amara, a yaamar bi darbi, hunkuna i ma jindo kar, rahimahullah. Qaala Sayzaru ne, fa baynama nahnu, iri waqifuna, iri go ga kay inda Yazida, Yazida do. Fa iza bi imra'atin, kala wayboro ka, lam ara ahsana minha, ay mana di boro kaŋ ga boori ka to ra. Wa hiya tarfulu, a go ga zankam fi zayliha, nga wane bankaaray kursanta ra. Wa lam tazal, a mana fay, muqbilatan, a ga simba, hatta dakhalat, hala a huru ala Yazida, Yazida boŋ. Wa qalat, a ne lahu a se, ma haza ras, may no boŋo wo? Qaala, a ne, rasu Husayni, Husayni boŋo no. Fa qaala lahu, a ne, wallazi, da Irkoy, ya'izzu alayya, a ga gaabu ay ga, jadduhu, kaayo, wa abihi, nda baabo, wa ummihi, da ɲaŋo, wa ahlihi, nda borey, wallahi, laqad ra'aytu sa'ata, ay di heure fo, ay di kayando, wa ana na'imatun, ay go ga jirbi, ka anna abwabis sama'i, sanda day beena mayey gay no i feeri. Sanda day ay jirbo ra, ay ka di ay go ga jirbi, i na beena mayey feeri. Sanda yaadin no ay di. Fatahat, a feeri, wa habata, a zumbu, minha ga, khamsa mulukin, bonkoyni gu, malaa'ika gu, bi aydihim, a go kabey ra, qalalibu minan naari, danji wane dalbiize, wa hum yaquluna, gay no ga ne, amarna Allahu al-jabbaru, Irkoy n'iri yaamar, bi kharqi hazal daari, iri ma windo wo ton. Faltafata Yazidu ilayha, Yazidu do ka ka, wa qaala ne, waylaki, kacco ni, anti fi mulki, ni g'ay koytara ra, wa ni'mati, ni g'ay anneema ra, wa taquli hazal kalaami, ni go ga senno wo ci. Wallahi la aqtuluki, kala ay ma ni wi, sharra qatl, wiyaŋ meero. Fa qalat, a ne, fa amma allazi yunjini min zaka. Fo no g'ay hallasi ma jaŋ k'ay wiyaŋ ga bine? Qalat, a ne, tarqini, ni ga zigi minbari, minbaro boŋ. Wa tasbinna Aliyan, ma Aliyu wow, wa awladu, ma Aliyu izey wow, wo hinne no ga ganji ay ma ni wi. Fa qalat, waybora ne, if'al zalika, goy wo kaŋ ni ga ba. Fa amara, a yaamar, bi jam'in naasi, i ma borey margu, i ma hangan boro kaŋ ga ba ka Aliyu wow se. Wa jama'at, i na borey marga. Wa qaala laha, a ne a se, qumi, kay, irki, zigi minbari, minbaro boŋ. Wa if'ali, ma goy, ma amartuki bihi, wo kaŋ ay na ni yaamar nd'a, ma Husayni wow, ma faamiyo wow. Fa qamat, waybora kay, ala qadamayha, ce taamey boŋ. Wa rafa'atil minbari, wa raqatil minbari, a zigi minbaro boŋ. Wa qaalat, waybora ne, ya ma'sharal insu, he adamayzey, i'lamu, war ma bay, anna Yaziida, Yaziida amarani ga k'ay yaamar, an asubba Aliyya, ay ma Aliyu wow. Wa awlaada, ay ma izey wow. Wa huwa Aliyu saaqi, nga no ga borey haŋandi ala hawdi, Irkoy diya bango boŋ. Wa wilaayil hamdi, saabiize rappa, biyadihi, a kamba ra no a go. Wa waladuhu, a izey, sayyidu shababi ahlil jannati, aljanna ize arwasey boŋkoyno no. Ala, war mo ya ay kama fasaŋ, war mo ma, ma aqulu lakum, wo kaŋ ay ga ne waraŋ se. Ala la'natullah, Irkoy laalo bara. Wa la'natul la'inina, nda borey kaŋ ga boŋ laali, i laalo bara ala Yaziida, Yaziida ga. Wa kullu man sa'a, da boro kulu kaŋ goy, fi qatli Husayni, Husayni wiyaŋo ra. Salawatullah, Irkoy salaatu ala Ali, a ma bara Aliyu ga, wa awlaadihi, nda a wane izey, wa sibtihim, nda a jama, muz khalaqallahu dunya, za Irkoy na dunya taka, ila yawmal qiyamati, kala kayando. Alayha ahya, Irkoy ganayaŋ boŋ no iri ga bu, wa alayha amutu, a ga boŋ no ay ga huna, wa alayha amutu, a boŋ no ay ga bu, wa alayha, wo-din boŋ mo no ab'asu, ay ga tun, insha Allahu, da Irkoy ba. Yaadin no a ne, fagadiba Yaziida futu min kalaamiha, a sanno se, wa qaala, a ne, man yakfini sharraha? May no g'ay ganji a meero? Fa qaala rajulun, alboro ne, minal ansaari, Madiina borey wala mo ansarancey ra, ana akfika sharraha, ay no ga ni batu a meero ga. Fa qaama, a kay, wa daraba, a na waybora kar, bi sayfihi, da nga takuba, fa maatat, waybora bu, rahimahullah. Summa altafata Yaziida, Yaziidu dogu ila Ibn Zayyad, ga koy Zaynal Abidin ga, wa qaala lahu, a ne a se, ya Aliyu, Ali, alhamdulillahi allazi, saabu go Irkoy se, qatala abaka, kaŋ na ni baaba wi, wa jaddaka, a na ni kaayi wi, wa akhaka, a na ni ɲa fo sina wi. Fa qaala, a ne, innama qatala abi, a n'ay baaba wi, anta, ni, wan naasu, nda borey. Amma alhamdulillahi allazi, saabu go Irkoy se, qatalahu, kaŋ n'a wi, wa qafatahu, a n'a batu. Fa qaala Aliyun, man qatala abi, may no n'ay baaba wi, la'anahullah, Irkoy ma bora laali. Fa amara bi qatlihi, a yaamar a m'a wi. Fa qaala, a ne, la akhafu, ay si hamburu min qatli, wiyaŋ. Bal li uswatun, zantayaŋ go ay wo Zaynal Abidin se, mimman qatala qabli, borey kaŋ i wi ay jine. Fa inda zalika, no-din, alfaga sulha, nisa, wayborey sulha, bil buka'i, nda hẽeni, wan nahibu, nda beeray. Wa taqaddamat Ummu Kulsum, hura jine, wa qaalat, a ne, ya waylaka ya Yazid, he Yazidi, ala mata, waati fo no, taqtulu, ni go ga wi, fi ahli bayti, Irkoy diya hu borey. Turidu, naŋ ga ba, an takhalla dunya, ma dunya yangarandi, min nasli Rasulillahi, ka ka Irkoy diya wane haamay wala? Ni ga ba no hala boroyaŋ ma ka ka naŋ Annabi haama si adunya boŋ. Wo-ne no ni ga ba. A bine ra mana ganji ni di alfagey na har. Fa dajjatin nas, borey kaati, bil buka'i, nda hẽeni, wan nahibi, nda beeray. Fa amara, yaamar. Ta'aqqabahu, i ma ce bandandi, i ma fay d'a. Summa altafata, a zagu ila Zaynaba, a koy Zaynaba, wa qaala, a ne a se, ya qurratu ayni Aliyu. A ne, he, ay moyey yay da Aliyu, wa Fatima nda Fatima, ji'tum lana, war ka iri se no, ji'tum, war ka no, li ta'khuzul khalifata minni, war ma khalifataray ta ay ga wala, ya Zaynabu. Qad makkanani Allahu minkum, Irkoy mo na war makkanandi ay se. Fa qaalat, Zaynabu ne, ya Yazid, he Yazid, ata'khuzuna? Ni di, war di iri ga no, bi huquqi Badar, Badar alhako kaŋ iri baabey na war kaayey wi, wa Hunayni nda Hunayni alhako. Waylakum, kacco ni, ta'taqna, war kottu, wa ta'jabna nisa'akum min qusurin. War na iri alhakey kottu, war na war wayborey daabu, min qusurin, étage ra. Wa awladu Rasulallah, Irkoy diya izey ne, ma yasurruna, i si ga farhã, i si ga jirbi war n'i haw. Ma kafaka, a mana wasa ni se no, amma kafaka, a mana wasa ni se no, qatlu Husayni, Husayni wiyaŋo. Zananta, ni go ga zici, anna zalika, wo-ne, alallahi hayyinun, Irkoy ga a ga dogon no wala? Summa, wo-din banda ga no, Allahumma akhuz bi haqqina, Irkoy ni ma iri alhakey di. Wantaqim man zalamna, borey kaŋ ni toonye, ni m'i gurzugay. Wa hallil gadaba, kala ma ni futa zumandi, ala man safaka dima'ana, boro kaŋ na iri kuray doori boŋ. Fa hasbuka, a ma ni wasa, ya Yazida, Yazida, kaŋ Allahu hakimu, Irkoy ga ni ciiti. Wa Muhammadu khasimun, Muhammadu ti ni yanjekaaro, sallallahu alayhi wa sallam. Wa Jibrila, Jibrila zahara ga no ga ga. Wa ta'lamu, ni ga bay, ma su'alaka, da i na ni hã, fima amkanaka, hari kaŋ na ni makkanandi, min riqabil muslimin, alsilaamey jindey. Bi'sa, a meeri, lizzalimin, toonyantey se, badala, barmay hero. Wa ilallahi, Irkoy ga no, almustaka, iri ga hẽ. Falam yatakallam, a mana salaŋ ban, qaala, a ne, ya Zaynabu, he Zaynabu, akhuka, ni ɲa fo sina, kad jahada, ga no yankar, haqqi, ay alhako. Wa naza'ani, a na nga may canda-canda, fi mulki, ay koytara ra. Qalat, a ne, la tafrah, wa si farhã, bi qatli akhin, da ay ɲa fo sina wiyaŋ. Li annahu, nga wo, min asfiyallahi, Irkoy boro henney ra no a go, du'a'ahu, a ŋwaara, fa ajabahu, i jaabi, fa sa'ida, a boŋo kaanu. Wa amma anta ni ya aduwallah Irkoy ibeero, fa gadan suba tas'al i ga ni hã bayna yadillah Irkoy jine. Falam tajidu jawaaban ni si du jawaabu. Nangu kulu kaŋ day ni du, Irkoy Taala ma iri kay bana nda, nangu kulu kaŋ iri hatta Irkoy ma iri yaafa nda, iri ga tun tira qalam 77, insha Allahu da Irkoy ba, alhamdulillah rabbil alamin, kaŋ gonda iri darsu 25 wala? To, wala 26.